Эфирде Эресейни радиосуну къарачай бёлюмю. Кюнюгюз ашхы болсун, сыйлы джамагъат. Студияда журналист Къоркъмазланы Салима, пультда ишлеген режиссёр Аджиев Мурат. Бериуюбюзню аллы бла билдириуге тынгылагъыз. Бу айны 8-инде бла 9-унда Черкесск шахарда, Джарыкълыкъ къалада, ингирде 6 сагъат бла 30 такъикъада Къарачай-Черкес Республиканы халкъ артистини Тамбийлени Къаспотну энчи концерти боллукъду. Миллет эртдеден сюйген джырлары да, джангы джырлары да боллукъду. Къаспот бла бирге Гергекъаланы Халимат, Бийланы Аслан да джырларыкъдыла. Билетлени Джарыкълыкъ къалада бусагъатдан алыргъа боллукъду, неда телефон бла хапар билирге: 8 928 027 52 09. 8 928 027 52 09. Къаспотну концертин эртдеден сакълагъанлагъа сейир байрам ингир боллукъду. Ма бу дунияны хар джеринде да, хар юйюр болсун аналы. Ийнан, мени кёп тенглеримде да тапмадым сенден багъалы. Муратларымы санга айтама, буюрсанг къала къалыргъа. Узакъ джолумдан санга къайтама, ана къолланы сыларгъа. Туугъан элингден кенгде болсанг да, унутмай салам джибер ананга. Тамам насыплы болуп къалсанг да, табын сен анга деп къаланга. Тамам насыплы болуп къалсанг да, табын сен анга деп къаланга. Санга бергенди ананг тюзлюгюн, бергенди сырын, джюрек джылыуун. Унутма аны огъур тюрсюнюн, багъалап сёзюн, аууз тылпыуун. Унутма аны огъур тюрсюнюн, багъалап сёзюн, аууз тылпыуун. Кимге да борчду эс бёлюп туруп, ма бу джашауда хар бир анагъа. Ана къайгъырыу болады буруп, джерни юсюнде хар бир къаугъагъа. Саулукъ тилейик биз аналагъа, дуния насыбын бирден теджейик. Дангыл тюзлеген бийик таулагъа, биз анала ючюн тынчлыкъ излейик. Дангыл тюзлеген бийик таулагъа, биз анала ючюн тынчлыкъ излейик. Биз анала ючюн тынчлыкъ излейик. Биз анала ючюн тынчлыкъ излейик. Бериуюбюзню бардырабыз. Ставрополь шахарда Алан деген тарих магъаналы аты бла къарачай-малкъар маданият аралыкъ ишлегенли кёп джыл болады. Миллетибизни адетлери, тили, дини, тарихи унутулмаз джанындан ишлейле мында джашла. Бусагъатда уа бир джангы оюмлары барды, ишни андан да хайырлы этерча. Анга уа ана тилни усталары, адетледен, тарихден, фольклорубуздан хапарлары болгъан адамла керекли. Биз бериуледе да хайырландырлыкъ эк, Алан аралыкъда да джаздырып, хар къарачайлы, малкъарлы да кёрюрча, тынгыларча, билирча этиллик эди. Ол затны хар бирибиз, миллетибизге джан аурутхан хар инсан эсибизге алайыкъ, Гитче бармакъ да асыуду дегенлей, джангыз бир адетни юсюнден айтсагъыз да хайырды. Сагъайыгъыз, марджа. Бусагъатда не бла кюрешелле, тамблагъа къаллай муратлары барды? Бу соруулагъа джууаб берелле бюгюн бизни студияны къонакълары: «Алан» аралыкъны башчысы Гочияланы Исмаил бла аны болушчусу Батчаланы Рустамбек. Исмаил, сенден башласакъ, тыйыншлы болур. Бусагъат заманда бизни сагъышыбыз, адетлерибиз, тарихибиз унутулуб барады. Къуру джаш тёлюню ичинде тюл, уллайгъан адамланы ичинде да. Сора ол себебден талай кере джыйылыб сагъыш этгенбиз, аллай оноугъа келгенбиз. Мадарыбызгъа, амалыбызгъа кёре, адетлени аллындан башлаб ахырына дери цифровой форматха кёчюрюрге. Ол дегеними магъанасы, видеолагъа алыб, былай къысха, магъанасын билдирирча, аны да интернетге салыб, излеген адам 50 джылдан да, 70 джылдан да къараса, ол билим болурча, аны табарча, аны хайырын кёрюрча. Аны тышында алгъаракъ да эте тургъан ишлерибизни да къоймай, аланы да бардырлыкъбыз. Сёз ючюн, биз Ставрополь шахарда турабыз да, джыл сайын Ставрополь шахаргъа окъургъа келген сабийлени адетге юретген, тарихге юретген, бирликлерин къатдыргъан ол миллетчилик джумушланы да бардырабыз къоймагъанлай. Ол джумушланы бири тепсерге юретген, тюз тепсерге, адетдеча, бурундан келгенча, башха миллетледен кёрюб, терсеймей, тюзюне тепсерча, ол да эслеринде къалырча, ол джанында да кюрешебиз. Тепсеуге, адетлеге, тилге устала юретирге керекли. Тыйыншлысыча билген адамла. Къалай къурайсыз ишни, Рустамбек, сен айтсанг? Сёз ючюн, ма бусагъатда Исмаил айтды, тепсерге юретебиз деб. Биз айда бир кере той этебиз. Тюз тепсеуден той, сора тойну алай этебиз. Ма джоругъу къалай эсе, къызла бир джанда, джашла бир джанда. Той тамада деген болады. Къайдам, ненча адам бир джолгъа тепсейди. Къайдам, бир-бирине ышылмай, бир-бирине ингбашларын тийдирмей, бир-бирине джунчутмай тепсетирге деб той тамада зат болады. Ол аны барын джорукъларын айтхан этебиз, ангылатхан этебиз, белгили этебиз. Сора ол джорукъланы айтыб, ангылатыб, аланы белгили этиб, аланы да тутарча деб, алайда той тамада аны, ол джумушну баджарса, акъырын, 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 акъырын синге барады эслерине аны тюз болгъаны. Сора хаман кёребиз къууанчлада, кеси тапсакъ да, бу кёбюсю къууанчла ресторанлада болгъанда, кёб болмай бир видеону кёребиз, Исмаил да, мен да, Ставрополь шахарда бир 6-7 джыл мындан алгъа этилген бир тойну кёребиз. Ол сагъатда къалай тепсегенни, и бюгюннгю кюнде тойлада къалай тепсегенни. Экиси атлы бла джаяучалла. Бир-бирине ышылыб, къатыш болуб, бири бирин тийди, урду, джем этди, ингбашы, джаш, къыз, ким къалайда, ангыламайса. Ол сирелгенлери да бир-эки джашны къатында къызла. Ангылайма, бири къарнаш, бири эгеч, сёз да джокъ. Но мен таныйма да, билеме, ол эгеч бла къарнаш туралла. Башха адам ангыламайды. Ким сёз этерге хазырланыб турады, ким терс ангыларгъа хазырланыб турады. Алай болмазча бизде бусагъатда алайды. Кирдинг, онг джанында къызла бары да. Джууукъ джетемиди, джетмеймиди, аны къарнашы алайда бармыды, джокъмуду, атасы бламы келеди, анасы бламы келеди, башхасы джокъду. Къызла, тиширыула бир джанда. Джашла бир джанда. Джаратмагъан, ушатмагъан келмесин да къалсын. Келе эсе, джорукъгъа сыйынсын. Биз ол джорукъланы кесибизден деб айтмайбыз. Мен алай джаратама да, мен алай излейме да, сен да алай эт демейбиз. Къайдам, Исмаил да Гочиялары былай тепсейди деб алай келтирмейди. Ол миллетибизде келген затды. Ол адетибизди. Биз адетибизге сыйынмасакъ, адетибизни билмесек, адетибизни тутмасакъ, сора биз къарачай-малкъар миллетбиз деб нек сёлешебиз? Чыртдан да бизде адетибизни да билмей, тарихибизни да билмей, тилибизни да билмесек, биз ол миллетбиз деб сёлеширча тюлбюз. Тукъумларыбыз да бусагъатда Батчаладан болмай, Батчаевле болуб турабыз. Сора андан ары да къалгъан затыбыз да алайыракъ болуб къалмасын деб, аны бла кюрешебиз. Ол тойну юсюнден десек, бир-бир затланы, къайдам, къонакъ чакъырабыз, белгили адамланы чакъырабыз, бир-бир адетлени келиб, джаш тёлю бла тюбеб, сёлешиб, хапар да айталла. Бир-бир затланы чыгъабыз да, биз кесибиз барабыз да, къартыракъ адам болса, къайдам, бир заманы азыракъ, дыккыракъ адам болса, биз кесибиз барабыз, видеогъа джазабыз. Къайдам, ол бир затны хапар айтады, ол билген затын да, джикчигине дери. Нек алай болады десенг, ма бу адет ма былайды, аны да магъанасы ма былайды деб, аны белгили этсе, биз аны бек сюйюб видеогъа алабыз. Ол видеону миллетге баям этебиз, кёргюзтебиз. Эм мадарыбызгъа кёре, билимибизге кёре, болумубузгъа кёре джумушну бардырыргъа кюрешебиз. Сора къуру тойла бла тохтаб къалмайбыз да, Эм къарачай-малкъар тилни юретирге кюрешейик. Ма бу пандемия болуп, бир кесек болгъанны бузду. Ансы къарачай-малкъар тилни юретейик. Аны да кесибиз юретмейик, адамла чакъырып, юретдирип, тарихни юсюнден дерсле берилийле, адетни юсюнден дерсле берилийле. Ставропольда кёп къарачай-малкъар барды, ала да сабийлери, бири школгъа барад, бири садикге джюрюйд. Хаман орусла бла кёбюсю сёлешип туралла, орусланы кёрюп туралла, кесибизни адетибизни ол юйню ичинде болмаса кёрмейле. Сора алайлагъа да алай бир дерсле этейик. Аны тышында, къайдам, уллу встречала этебиз. Сёз ючюн, кёп болмай, медицинский университетде бизде Ставропольда айтылгъан белгили врачла барла. Къарачай миллетден, малкъар миллетден. Аланы да чакъырып, джаш тёлю бла тюбетдирип, къайдам, бир 300 адам да джыйылып алайгъа. Хар бири алда кёреди адамны. 20-30 джыл ишлеп, Ставропольда орусланы ичинде, сёз ючюн, ма, Лайпанланы Ислам деп барды, Мекерни джашы, СКФО-да урологланы тамадаларыды. Бусагъатда кёбюсю алай сагъышдыла, ма, орус шахарда мен не эталлыкъма деп. Ала кеслерини джумушлары бла, кеслерини билимлери бла, кеслерини усталыкълары бла кёргюзтген этелле, не эталлыкъса, къалай болаллыкъса, мийик дараджалагъа чыгъаллыкъларын кёргюзтген этелле, кеслерини усталыкълары бла. Сора ол студент сабий келеди да, кеси ма былай тюбейди да, эм сёлешгенча болмай, айтханча болмай, кеси тюбейди да, соруун соргъан этеди. Къайдам, ишигизни этген сагъатда эм къыйын не затха тюртюлгенсиз, къайдам, эм тапсыз зат не зат болгъанда, къалай ётгенсиз аны, къаллай тыйгъычла болгъанла зат деп, быланы соралла. Ала да сюйюп, толусу бла джууап берелле. Эм ол да бир джандан ол студентге бир да кючлю себеп болады, кёл береди. Аллай тюбешиуле да этебиз. Ма мындан Къарачай-Малкъардан да къонакъла чакъырабыз, алагъа да тюбетдиребиз. Ол джумушланы да бардырабыз. Машалла. Исмаил, бусагъатда сом-шай болмаса, бир затланы этгенде къыйын болады. Сизге болушхан кимди аралыгъызда? Тюз айтасыз, бюгюн кюнде ачханг болмаса, иш да баджаралмайса. Ол себепден бизге ол джан бла болушхан бир адам барды деп алай айтырчады. Ол адам да бизге алай тилегенди да, мени бир ачыкъламагъыз дегенди да, ол себепден аны ачыкъламайбыз. Ансы ма бу этген затыбыз бары да талай заман да алады, талай ачха да алады, бир-бир джыйылыуларыбызгъа, къайдам, 400, 500 минг да кетеди. Ай сайын да кёп расходла болады. Ставропольский крайны министри по делам национальностей кеси талай кере да джыл сайын да айтыучанды, джыйылыуда, итоговый совещанияда башхала этген чакълы бир сиз къуру кесигиз этесиз деп. Бизге бек неме этелле, нек десегиз, ма Ставрополь шахарны милициясыны башчысы тилеп да джыйгъаныбыз болады, студентлени администрация, правительство, бары бла да ишлеп турабыз, бары да бизге сый берелле, ол затла бары да ачха мадарыбыз, амалыбыз болгъан ючюн аны бла эталабыз. Ансы алай болушлугъубуз болмаса, эталлыкъ тюл эдик. Ол адамгъа да Аллах саулукъ берсин, бек разыбыз, Аллах разы болсун анга. Миллети ючюн атлам этгенни джолу къуру да къууанчха болсун. Миллети ючюн сомун джойгъанны берекети, рысхысы, ёмюрю таркъаймасын. Аз тюлле джерде ашхы адамла, джашауну джашау этелле ала. Керек кюн джетип, билек болалла, атаны, ананы орнун толтура. Адамла, адамлыкъды башы насыпны. Адамла, адамлыкъды башы намысны. Адамлыкъды башы хар байлыкъны, адамлыкъды багъасы джашауну. Мыдах кюнюнгде кюн таякъ болуп, къууанч кюнюнгде джыр-макъам болуп, кирир юйюнге сюйюмден толуп, сени кючюнге къууат, кюч къошуп. Адамла, адамлыкъды башы насыпны. Адамла, адамлыкъды башы намысны. Адамлыкъды башы хар байлыкъны, адамлыкъды багъасы джашауну. Кесине тарта бир сейир кюч бла, джараны багъа ариу сёз бла. Берир джылыуун инджилген джаннга, ол тапдырыр кёл алджагъаннга. Адамла, адамлыкъды башы насыпны. Адамла, адамлыкъды башы намысны. Адамлыкъды башы хар байлыкъны, адамлыкъды багъасы джашауну. Бекдиле сёзге аллай адамла, тириле ишде джан аямазла. Болсун элимде, дейдиле, байлыкъ, сеннге, меннге да джетмез джарлылыкъ. Адамла, адамлыкъды башы насыпны. Адамла, адамлыкъды башы намысны. Адамлыкъды башы хар байлыкъны, адамлыкъды багъасы джашауну. Аз тюлле джерде ашхы адамла, джашагъыз сиз кётдейик талагъа. Сый берейик биз, саулукъ теджейик, аллай джанланы аяй билейик. Адамла, адамлыкъды башы насыпны. Адамла, адамлыкъды башы намысны. Адамлыкъды башы хар байлыкъны, адамлыкъды багъасы джашауну. Адамла, адамлыкъды башы насыпны. Адамла, адамлыкъды башы намысны. Адамлыкъды башы хар байлыкъны, адамлыкъды багъасы джашауну. Адамлыкъды башы хар байлыкъны, адамлыкъды багъасы джашауну. Энди бусагъатда Тамбийланы Къасботну джырларына тынгылагъыз. Той барады эшик аллына, келин киргенди джарыкъ арбазгъа. Толу юйдегили болсунла, этген муратлары толсунла. Тепсейдиле джашла бла къызла, олтуралла тёрледе къартла. Таусулалла алгъыш аякъла, ууалалла къурманлыкъ базокъла. Ойнагъыз, тепсегиз, кюлюгюз, къысхармасын сизни кюнюгюз. Джарыкълай къалсын бу дуниягъыз, алгъышда айтылсын атыгъыз. туудугъундан къууансын, журтубузгъа улан къошулсун, къралыбыз да оюмлу болсун. Бизни миллет кёпден кёп болсун, хар юйге да туудукъ къошулсун. Ётген къыйынлыкъны сынамай, ёмюрге къалсын халкъым жарыкълай. Ётген къыйынлыкъны сынамай, ёмюрге къалсын халкъым жарыкълай. Ёмюрге къалсын халкъым жарыкълай. Ёмюрге къалсын халкъым жарыкълай. Кече къара жамчысын къаплагъанды таулагъа, берилгенди бу кече экибизге саугъагъа, берилгенди бу кече экибизге саугъагъа. Чабып тюшдюк биргелей Къобан сууну бойнуна, табигъат эркелете алып бизни къойнуна, табигъат эркелете алып бизни къойнуна. Биргебизми огъесе тюшюмдеми кёреме, уучума суу алып, ич деп санга береме. Уучума суу алып, ич деп санга береме. Жулдузла кёз къысалла, бир жанып, бир жукъланып, экибиз да насыпха къарайдыла сукъланып, экибиз да насыпха къарайдыла сукъланып, экибиз да насыпха къарайдыла сукъланып. Муну бла биз бюгюннгю бериуюбюзню бошайбыз. Эсен болугъуз, сыйлы жамагъат.